D'lescht Woch war jo a Presenz vum Premier den Optakt vum Family Business Network Lëtzebuerg. Firwat brauche Familljebetriber hiert eegent Netzwierk, grad zu Lëtzebuerg, wou et schonn eng sëllege Klippercher ginn? Majo, Familljebetriber hunn eng Rei speziell Besoinen. Am wichtegsten ass dee vun der Transmissioun. Et gi Studien, déi beleeën, dass ongeféier 50 Prozent vun de Familljebetriber beim Sprong vun enger Generatioun op déi aner ënnerginn. De Family Business Network ass e weltwäit Netzwierk nëmme fir Familljebetriber, mam Objektiv, e séchere Kader ze schafen, wou Familljebetriber sech ënnertenee kënnen austauschen, grad iwwer esou sensibel a privat Themen ewéi Transmissioun. A Lëtzebuerg huet elo seng eegen Antenn. Den Erfolleg gëtt de Grënner Recht, et gi scho bal 40 Memberen no e puer Méint. An d'Roll vun de Familljebetriber an der Wirtschaft? Déi ass riseg, esouguer zu Lëtzebuerg mat senger Finanzplaz. Iwwer 70 Prozent vun alle PMEe si Familljebetriber, déi also méi wéi d'Halschecht vun eiser Wirtschaft ausmaachen. Dass hinnen de Sprong an déi nächst Generatioun geléngt, ass also super wichteg. A wann et en Netzwierk fir Familljebetriber ass, wat ass dann d'Roll vun de Partneren, also PwC an der Banque de Luxembourg? All Antenn dierf vu Partneren ënnerstëtzt ginn. Mir gi logistesche Support, kënne mat techneschen Experten ënnerstëtzen oder eng Roll vum Moderateur spillen. Mee, an dat ass wichteg, mir si keen aktive Member. Mir sinn houfreg als PwC mat der BDL zesummen dee Support kënnen ze ginn an esou deen een oder anere Familljebetrib besser op déi nächst Transmissioun virzebereeden.